kadalika ke nyame jandi bedu na kibarol kono ka kibaro kungul diala bidum albenyele mola kibarol do ex soldier convicted of impersonation and kidnapping soyer koto do bije ya sambon duwa nyati la kiti bungu ya boy iko atika fanke molati amanke mendi ando ajka nyappi mol kan ke samba forso ka mem kidnapping di jumala ni soyer koto di aketa min tole albamo la bi kibarol do kibarol to fana albamo la ko prisoner me yalan ko be kasola inyande fana bulala le carte o fay jumale nyim fo mune mala dalilo di albamo la bi kibarol to fana albamo la muso ji kando bon asina kan nyamina sambang andu wana rek fendi malan ko ay mantora balaka sandem fa muso nyimbe laring sere kunda general hospital akeno ta nyaadi albamo la bi kibarol to fana albamo la karamdo talibol mel mo studentol de ye bulo chodi college la de e ko college ka balanne ke la kodol murundi ma me alon ko e scholarship soto walla e mol soto me alon ko be la karam mo jola firi a college ka balan ko kodol murundi ma de an keno ta nyaadi albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la jojo do bi je a balanda ka belo di mola me alon ko yaade tumi van e kay sunkurin ni wole force la nyoya yala ko samba kiti mola bari ko jojo balanda ka belo di ala de a sabati ndi kasola aketa min tole ani kiti bu jumalam albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la keneti yo dol mi alon ko wolle be soto koy ye nyaaku ya bake andi man kontani ye la kenol tebul si nyamemma andu be wosi ka ye kibar jam bundal ko mandi idia mute aye mune foye albamo la bi kibarol to fana albamo la president Adama Barrow banko nyaton ko atele terema take wala surprise visit ke gam petrol anima sakunda dula patama to banko kanya mune mo daliloti albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la chairman membe o kafo ye memburu ko ay ka me ko 3 years jotna aya nyaaku yade ako president Adama Barrow malu baba nyaato dizemba karotil nani jumalam nyinti ani mune mala daliloti albo fana mo la bi kibarol do nyi ani kiwar jama bolle mo la sainten kada ko talantan ani fula lamin sanyang ibrema jara baraka bake kadun kibarol kono do mba commence da nim president kundal da mi yalon ko kurum so manda his excellency president Adama Barrow amo molti mi yalon ko fa ikata da tremato kumpa boro dola mi yalon ko akenu gam petrolum la facility wala la dinkirato mi yalon ko lu mandi na ren sate ko e ko nyimo fende mi yalon ko fam askeno aba kala tenten kule de mi yalon ko president be kala tremato fintita do ko bundal kan kajibe ko la al halo be laare nyaadinde barnata ko nga director of press or public relations officer of the president be marta kibar janjandol ani hadama ya ko president la officer anti ami wajal siso ni nga soro ngadu de kibar ko no kanyi ni ka president la ko non to wala duma kumba boro mi yalon ko ay wala ke GNPC wala duma gam petroleum la dinkirani do mun ya sabu ani paran kabra frada je ay mona jeje na la telephone ta ngadu de kibar ko hello anti bala King FM radio 94.7 hello assalamu alaikum na marlan be kontona baraka ngeen soro programme auto nyamen kadum kacha kono drum kono his excellency president Adama Barrow amu molti mi yalon ko afintita kamu mo atara ndame fa wala kam petroleum la facility wala la dinkra mi yalon ko wolbe mandina mun ñi visit ñi muna prompt wala muna wolide comme ya ko nyame do bije president ko ledo ay tadula to suka jibe dulal be nyaadile ani molbe conditional min to do dulato wolom dalila fi on timi yalon ko le asamba gam petroleum tata je ayaje aputol be nyame ani dinkra fa be nyame ani do kulal be conditional min to ani suka jibe afawo ayaje anyala esa je fana ma ko asalon ning ko jalbe ke kan afna balon na lembe ke renje kabiri atara nyin la nyin to nga faham ko ya samba murum wala ata nyin dinkira nyin to president ay mune ja ata nyin la nyin to an nay menji je faya nyabole dula jele coming la ko bundale la jorangol min be buluje mon joran si falle moyti ane kamune kije ane ngentara because me ngalon ko essence do ko kuma ta bakay ando tenno me alon ka kuma ta banko la fanko fanato so atata pour ko wolje e la dinkrani be nyaadile ate meneke ise gelle to no essence to anan wati jamaale ka so ka faham do ko nyin katama je nyame ayo jele ando yaay tandala ya sambato laldo ay jebe murmurum je ko pour ka fahamu do ko nyen ka la nyaadile akamunta the well-being wala welfare of the staff men yalan ko wala ka dogo ke o fana mu fedde mi yalan ko kala fikalo wala fana na al halo be nyame fo wala ka jamu president wala directly natan ko même man kontan ko wol men belaren ka wodun kirado
bira tata ya sama sectional ninto ila mol mini jeno fana ya itandile bawo ne ko do kulal al halo mol sotole mini ala ko le mo ila diel tinenketa ila human resource modi wol ring be silo kaneno inin president ko kacha kaneno so ila mawol iba fahamu de min de kerenge bari fana nya e minje ay wo itandile comme official dinkiranyen ala deto anin pour kaje ko mol Facebook to me alon ko abatina la do kula de screen ila do ko ni kana kono fa la ko do wodi ala leje Akamunda another important visit in the same day wala ntuma lon kilo ngojinto wala president o kata da Ministry of Interior bankola kono tankola minister be dame afrata wadinkira nyinto kabira afrata je amuna tara wadinkira nyinto ani amuna kacor janna be tala je bira bota gamtitom abe seka kare malota higher education fanala bunda tole ila minister silo kan alota je ay fo fana kare ma jibeje ay la dinkiraje akare ma lota interior menketa mun be tanko bundala aw fana lota je ay jibe tata ya samba ostol be kono ay ostol jibe ay conditional jibe anaka boje atata minister of work ay wol fana la conditional jibe ay wol fana koroti ila do kulal katara dolal nito anila minister kashata yesol famole atam ne nyimbula gondo dinkira sabol beto kandulay sandala proxam sa janyala akamunda jama bije ni on announce visit kata kumpa borola imang mol Simon Sara mol la ikam men yalon ko keji ya wato do bije ke tar ala halal to mi yalon ko askeno ida la fla president o tarawo al hal sifar ko sifar sordal kabrin kumpa boro nyimbe ken ala tentu tonya ay tata dollar min be ta ya tramo be de la do kola ay mo be taraf ci ne be la do kola dol be la official ko dol fama malum ko akutata je ko bira akutata je le nata lon ko abije to wolbe ay tande ko nyaton ko min be dollar to taren yelo dollar bale soto ila stafol be tarla nyame ne be do ko dollar to o kuma ya tabaki anu to nyatonya ye minje je nyala jero to aya tarane molbe do kola ando tikral fana ya tarayba halo mito alhamdulillah iseneyata ebe protoro la karola nyaay ni tande akamonda Ministry of Interior mi yalon ko mo jamal ka jele fo dami yalon ko wala marrak bankola kono tankola akamonda ni watin kono kibar jamal ka findika fo aka molso murola adin crime rate aba sele kam banko ni kam baka fo president brief la kabra fo je be mu nekki kan ka jego ka sudre so ni kam wala ka ko tambe ila kacha mamfuta wo bundalto kacha nyimmo pour ka jibe do ko dikira nyimbe nyaadile because me ita kam minyenen ka wo mo kacha bunda ko tenne timi alon ko akacha dula bijele ka kacha dame bari nyindong atata minna pour mi ko mobe al halo to ngala al halo nyin dukiraji be ala environment abet do ko la dane pour que je cross abe nyame jamin ke bula line da kamonda president Barrow despite atata nyin dal beto mo jamal bije wala modol bije tara social media ya criticize wala ya jalay kam multimi yalan ko janna bita nyin do ko bundal to anyanda kata dame wala lockdown to dami yalan ko maternal mortality rate musul men yalan ko wala ka fati ngoro abasiya kam bakani no sol ba ko kam ko bika do ko joram sore e ka nyanda kata won lan ne foloto e be mo ne folawon wo mo iko la mirole ti andi se la miro kono president Barrow fana nyanta men kala abe wala kala so abari ko president Barrow be mira kane pour kada kumpa boro na lopitanol to ndete wo fola no bawo na bita surprise abka ko nyimbi mbita dame foning awato ti foning aji abitala abaraka bake andi ami thank you so much for your time baraka bake anti ami bojan sison mi yalon ko atelan director of press public relations office of the president aka friendly program to nyame kabri wato mi yalon ko kuno president Adama Barrow kamo multi mi yalon ko atata dame wala GNPC la facility wala ndwela dinkra mi yalon ko wolbe madina ren sate ko kata ko baboro la je bare ya moyle e kamanda wodinkra da mara Ministry of Interior futata da wodinkra nyinto la baro be nyama fa amo multi mi yalon ko atata no Ministry of Higher Education briefly kamanda wata sudunge wodinkra betul pour kata jibe ko wala al halo be lari nyame baro be nyama kabrim president Barrow atata atanye komba boro nyina ta jidi sila MC Cham Junior amanta jidi ko president Barrow amo multi mi yalon ko fa kamunta pour mol yaaje dinkra to dinkra mi yalon ka be ko mala mol nyakoro ako mo fened mi yalon ka abuka bara wala kabri wato mi yalon ko ako president Barrow amo multi mi yalon ko nyanda kata loptano le da mi yalon ko musul mo multi mi yalon ko fang ibe faka won dinkral nyito loptano nyito natra non ke be wulu kan aytande ako nyinden kuti mi yalon ko fa kamunta musul la saya tingoto amo fened mi yalon ka be siarim bake aytande o be nyama fa ka mo fened mi yalon ko no sol fana
ye dayelale ka kuma jama ka fo ko tel mo molti mi yalan ko e man do ku jorangal soto a pour que la do ko ke no nyanta ka ke nyame a secondo mo be al halo men ko dami yalan ko coronavirus sembo be wara den aytade ako bot e surprise to places a dinkral dami yalan ko president baro kata dame abakar de keso sot la dame kata wo dinkral de malto mc cham ginio ya aytade ako president baro amo molti mi yalan ka nyanta ka faham ko kambe dingol mo molti mi yalan ko aka munta tere mo nyi mi yalan ko wala surprise amantare tel kono muru akoteke aytade ako gambians do anything anywhere and anyhow to get votes amu gamenol yalan ko akere nyaaw nyama akere wato wati fanandi akere dinkrade a president mo molti mi yalan kala kumba boro aka hamendi men kam wala be dendi menna wala be parendiro kala pour ka carte fo soro carte ke so soro nyame president carte fo membe kala banko nyi kan aytandi ako be nyama fa nyimu fenel mi yalan ko aka munta wala ko membe dendi wo fanani na gambe dingol mo molti mi yalan ko ya famle ko president wala kumba boro a dinkrade to dam yalan ko si jeyo soro je abuka nyaati li woto la kara dinkrade dam yalan ko fa ba carte ke so soro damen a mc cham jine ya fa kabre president boro botanam ala kumba boro jina Siri President Barabota ala kumpa boro nyina winga interview bangata kibar kaitol fana chika ka jube walni me volta point newspaper bembulu la kibar tala Suleiman wan ye saveroke kuma kon me ala ka foda point newspaper ma ya fofa sanji tannani kewdo ka pay ko sira sisi e abota same pachonkile same district center river region tundola e kadale kada moti me ala ko ayemanda sanji worwula ala family me mala dimbaldi imalo abetamen ya itandi kibarol do bilabe diamla nyin kibar bunda in an exclusive interview nyinin karo ani jabiro biri dunte tema nyin tu nyin sire sise abadi mo me ka pay ko tumani sise adi amuta nyin sira la mission a fofang ako to nyale sire keda modi me alon ko ayeman da brin 2013 andum birabe pela suko kono ay même point vent aka bita kan Senegal le kata nyini ndiro la je pour dimba la balo bari hani brin sire tata han sa ma fintina ama muruna suko kono ya tande kibarol do sire was a hard working man ko nyin sire mo modi me alon ko doku la balemu andum mole mati me alon ko aka footballo fanankele atama da kata Senegal 2013 san kono ala musu fulotu suko kono ana dinnani molbe suko kono bari brin sire tata ma muruna ya tande kibarol do kibaro nyin coordinator kayitande ko point newspaper brinni atumani be diamula melan ko nyine musire baade muri a boban ako ala family mem mala dimba moldi aka munta be jahalling ibe sunuring sanji woro wala be batu kay la yim baade mo foy be kuma mo ala koto foy ba jela be ko hansay imam ku mo ala koto i nyaman lo kan ayatande kibaro do it is not clear whether Mr. Cisse is jailed in Senegal e koy malo foy sire soron Senegal le ba fondu afata jele ba bari membi je hansay tel dimbalde pin 2013 imalo nyin kewdum ta dame sanji tannani ay wala soto abota suko na kabita Senegal moma moy ayatande kibaro do tumani men diam da kibar bundali ni ku ya bala ay afofan ako de sire fama wala sire bama abanda ko ma janne abira tata andala musufulo be ibe sayde yale bari meta siring ka sire batu hansay ma jeno la dimba ayatande kibaro do the father has turned blind ako fama fa on dem ko wo bukeje afin kitale bari ni ku ya membe laari en fama kan wo sanda bukeje no aya ko kibaro do tumani continue da kayitande ko de akala nyin ko to ma me alan ko wolam sirati ala yemon me alan ko dimbal ma jeno akara kuti me alan ko ay mantora bale la family kande bari hansa en fa ete ninni ko albe siring bari kamem mira wolam bo fa ken dolom fa furolom bara hansa ete malo o kamala ba ebe masakunda ko mandila anim faye kafolu mili alon ko ese mako ro keno yala yela yimbade o nyinin e fo sa jeno ni ata baniola ya fokki bar bundali And we katenten kibara la ko APP leader returns vows to save Gambia backward trend. Omar Ba wala sa standard news we ko kapri wato mi yalla ko kari wara wala kola kapri wato mi yalla ko fa yada tambam praike moti mi yalla ko abetambila all people's party nyat lingola e ka mo multi mi yalla ko fang di jamba kare fo kari wara wala ben natema e ka mo multi mi yalla ko fa US based medical doctor olma di America banko nyiga Dr. Ibrahima Chouagne e ka mo multi mi yalla ko fang amurta nane pour kana tambi party nyi nyaado même all people's party di pour e ke multi mi yalla ko si nyat le nyobore ngola membe kala banko nyi kan December karo kono yaitande e ko konon kabri wato mi yalan ko amurunta na ako parandiro ko masale pour que nyatalen karte ko la aitande e ko Dr. Diagne aba foka wato mena akamo multi mi yalan ko fay ko alontale ko mole mati me wakil tabake anum fana sobera pour ka nakare ni tapale ak pour ka kele yaitande e ko nyama fa amo multi mi yalan ko sinya jamal bijaga kuma ko fa president Adama Barrow la ban sakunda ko mo multi mi yalan ko mantra ka kata ku balke pour ka nyin nakare ni tapale ak kele yaitande e kala jalairo la e kuta yandile wati sudun ko la kabri walo mi yalan ko ajita airport do yaitande ako benyin tembe mendo ko mantara nyama ko be ko le yarin bake anum banko nyimbe muru kan ko mala aitande ako bayri nga president soro mi yalan ko abuka fu banko dingole membe kering aitande ako nyama security akamunda wala alhaji
al hawa wala no ila al halo mu fenede mi yalanga abe maneri mbake ayitandi ako ona nyonkote mo ayitandi o nyama ko man sakunda wala mo molti mi yalanga sante akamunda nyanda ka new dispensation wala buna xamo mi yalanga ko wala tel wulede pour ka tamandir silolta mi yalanga ko wala nyantema amu fenede mi yalanga fa akamunda o mol mo suutede ayitandi ako même fona rake wala 3 years transition akamunda sanji saba maralo mi yalanga ko wala nyanda kala banko nyinga ona na palina akara sanji luldi ayitandi o be nyama fang amu fenede mi yalanga ko kabri wa sanji lulo nyikara ako ku jamal bije kameno de men xame mi yalanga ko wala be dendi maral kitab kurola pour ko soto o be mu fenede mi yalanga ko man soto ayitandi o be nyama fan docteur Diagne atu denda ka fu wato mena e ka yitandi roke ka fu fam pour ka karre fayoke 1997 constitutional la jibero nyin kono ako mu ma si bolti de ayitandi ako nyimu constitutional de wala maral kitab le mi yalanga ko ke sidratal wala ndo si nyatal lulo avec ke kam fendi mi yalanga be palinga amaralo ko mi yalanga ka maral jawo ko nalde pour ka jego man sa ke member sidi ka fasa ayitandi ako ni ajibe fanam membita kanyana million tang ani woro o keda pende mi yalla ko dunda nyim bu ko nyina do ko mi yalla ko wala draft constitution nyinde aytane ako nyama fa pour fo manake bayri fa o mu kulete fo di mi yalla ko nyina fu si fa manyaka dunga kundo a folo fo ni ajibe ako 1997 constitution wala nyanta amenna wala falendiro nyinde keda woldo a pour kaje ko fa amanjari maral kitabu do sore ko docteur Diagne yitande o be nyama fay ka ko APP party a mu political party de mi yalla ko ini political party do fato bijel si mi yalla ko wolbe banko nyinga italier be soutele aytade ako nyimu dila mi yalla ko gambe dingol la kafuta nyola mi yalla ko banko la bata ko yesula a pour ka lo aytande ako nyama pantel la nyadon ka ko a cele nyirol anim bata ko men be larim banko nyika amu fened mi yalla ko ambe wodante la gambe no le anu be gambe no fana mba fole ko wala do politicien le ko yeke molti mi yalla ko politico fania ye da ha wala de aytande ako sula da molla wala del mo molti mi yalla ko ngamol soto men yalla ko waltilinda mo sobe wala muydi andu wobe nyama fanete monene la ite gambe no fana suujala na man sakunda ko ne kate ya yitande e ko nyama APP la nyi nyadon ko e kamo molti mi ka tumiroke ka vo Gambia bi akamunda mu fenet mi yalla ko akam la ji ala no Kenya ro nyim fenet mi yalla ko ba akamunda mol Kenya tlimena wala pour ka projet kol commence wala do ko commence banko nyinga anu ni do ko be commence la momo ke mirale ay be jelle soto le la jibo kono aytande ako this is how it has been nyim kule mi yalla ko adalta kala wala nyama wala kule mi yalla ko adole kabrin jawara la man sakunda do kul be laari wala nyama aytande ako ni APP a wo mu parti de mi yalla ko a unique leadership akamunde mo clean de jama kono dami yalla ko fa akamunda mol men yalla ko fa ito mantiya wala mo to ma le mudi andum fane manke mo hadu merinde na karini tapale amandu la ko kono andum molle mudi yalla go ila de fanna bake fanan aytande ako nyama fa nyimpati memo APP di ay mo molti mi yalla ko fa akamunda ila kabiri register mo molti mi yalla ko fa IEC to kemunde mo molti mi yalla ko fa akamunda fere jamal biji mi yalla ko fa wala betel bulu wala to akede jigla teori kaje ko IEC wala mo molti mi yalla ko fa fere halama man tare bulu pour kaje ko men yalla ko wala be banko e bantala memo diaspora de pour be carte fay no la nyamen aytene ako ni yajibe fa amu fenet mi yalla ko diaspora ko wala men be banko e bantala e mo molti mi yalla ko fa akamunda billion mo anen sey yo wala dundi banko la fanko kono serun sama dama aytene ako nyama fa IEC akamunde mo molti mi yalla ko e ko tuda yitandi la ka fo koy mum moldi mi yango ye fero sotle ka je ko men be banko e bantala e be dabula no la carte fero nyaadi le bare be basro ke kal luwala luwa mi yalen ko be tembendi la wala be silo yitandi la pour be nyindo ko ke no la nyame jaayitandi e ko be ja bi nyama fa docteur Diagne ay akada moldi mi yalen ko fa men ya bunya ada wala do men ya bendu ada airport do amumu abe kono même to nyim pati lo même all people's party même APP de Gumbo Touré anen fra national mobiliser ay quand même commande Ali Yata Touré la anen fra trésor Ibou Gueye anen national youth mobiliser Biran Si anen fra deputy national mobiliser anen mo ko defal kedam molti mi yalen ko wala dara airport pour que dañu ñaton ko bendum mi yalen ko fa wala docteur Diagne ti yitande e ka ba foka wato meda ako di welcome was superb akamunda ali bendu ndiro men kenan anyi ñata ba ka yitande kule ma dem yalen ko nga soudele anu fra en ko dar fra aytande o be ñama mbatal be tendula kal jayatal me yalen ko alina ma be pour kam bendum airport do ñin dinkra ñindo e ko APP la national mi yalen ko fa wala la national president de ane même fa parti lo Gumbo Touré e ka ya standard newspaper bar kibaro mo mendi wala APP la ñaton ko e ka mu tan banko ñin kan na la hidota ka be gambe tankala de kabir wato mi yalen ka te ba fukane ko banko ñi mo fene de mi yalen ko abe murkan ko male afindita standard bala fintita standard balance nga fora franchika ka jube wole mun safe la kibata la lamin fati safe roke ko presiding judge jojo me alen ko wolbe basi high court ka file landin M Sane tene lingula balanta ka belo di tumiri mola me alen ko ya tumi ko atele nyapita sanji tang ani woro la sunkuri ndinga aya forcer la nyo ya tande kibarol do di accused person me alen ko ya tele tumi ten e ka fay amba camara
a téléphone e belo kani kiti bombulu tu momena prosecutor memo police wolti man sa kundala karola ila fita kito ni ya lo sawndi fo wadi bare kansulo wala momi alam ko télé be siring prosecutor to ala je ka pay ko ay cham atemu moti malam ko ay kanindiro ke kiti bombulu akoy lafta ay kito lo sawndi bari ban e sulata kayto do la malam ko ala anyanta bola banjun jang kata basse hansa ay bulo malda o kayto kan ya tan kibarol do o kamala bre nyimfu ay ki space memo amba kamarati atemu moti malam ko alura kiti bombula ay kiti bon kaning akoy se belo diala bari atemu moti malam ko ban abe batare mbake ay tan kibarol ako I hereby apply to this honorable court for my bail because my family is really suffering mbe kanendro kala nyi kiti bumbulu bari fan sande na dimbabe batari mbake amba kamara itandi ako brin de be diamula wala mbe indiamo menaten sande fan aka munta na dimbala hani be men domola problème wala mode e buka sorono bari tele modi malam ko la balu be tele bulo kono nyi mu allegation wala nyi mu tumirol ti don andu mende tumina kon de nyapita ka nga forcer lañoya wo musunku den ni malam ko babe fudurun tele hani sai andu kula malam ko aman soto ya tumiro le lan kan don bari lafta alien so belola bari nyaaju be fan aba fon me alon ka be fudurinde anin dindewlu e bebe batari domoro famu we problème onti amba kamara fo kiti bonla ako kamala ni atale bero dinna al sembula ngata domoro nyini wala ngata na dimbala balo nyini ni kiti bon sulata na wato wati al sem kumandi na ngana andan ko kiti bonla bar sa ndem fan ngani wucho mella kasola ambala be diamu kande ako sa ndem fan nani bulbanya mbukan geno aya fo kiti bonla ni sunola ako so I am applying for this court to have mercy on me mbe kanindro kala ni kiti bongulo al se yam fanye ale bero dinna ngata suwo kono ni kiti bon sulata na nsina ngandan ko aya fo kibarol to brabe la wala bray ni la moy roke ni karafulo bela presiding magistrate lande wala presiding judge landing emsane abalanda ka kite wala ka belo de ni ambala bari amanda wala anata dandara kolandi prosecutor fanna memo man sakundala moldi ako sainde a kiti bun adala kiti bun ada sonna kotake ni tara detention kono o detention me alan ka be mela bari ni aju be fan ako bre ni nafe ni kiti bun la brin December 2020 han sainde ni witness sol wala mul me alan ko wala nafe je ya samba remind win me alan ko wala be janjambure abe kasola je han sainde imam formal charges wala ka charge kiti bonla ka tumiro landa nyakoto ka foko sonda fe mansion ako hansa ima okeno anu kiti bu me alon ko wala nyanta kido nyinkela ima samba kiti bon kono wo kamala ba akata la kiti bon ada sonna kotake nyiet continue kata detending wala kata kasola ada fan kito nyi man continue ay polisol danda la wala polisol la karola wali afu ba e ko be kisu siro la de anu hansa ima pare folo bari kayta dol bije fa me alon ko nyan ibulo nyanta la kan ka bonam banjun jang kata base high court imo kaydol soro do ya finande kibarol do kibaro ni continue da kaytan ko de magistrate wala presiding judge anata idanda la bake akode abe kitio do sound la bari janni wote mani police ul nyanta membe kala nyanta membe bulale mirankili imo keno janni a adjournment date ko dal janni be murla kiti bumula ako wodo kiti bumu be tamala sembo kan loi men diala ni police ul man kuke itel be kuke la de aytan kibaro do bra nyum kuma kan anin kuka don fo anata kitio do soundi fo nyi mekaro atil mu anin nani 2021 pour kitio nyi continue baji la sa county police ul faranna mi alan ko formal charges chargerol men yanta denna amba kangola ise walna feno anin kum kayta kumma ko tan mi alan ko wole tardendi ke kiti bu ya kankula hanbe katan ten kibaro ni nanatan ko ngata jibara dami alan ko pa honorable alaji hecho mi alan ko pa atalan jimara la député amman kontan bake movement no tamandir nyal mi alan ko wolle bo ma fa kabribe modol tumika ka fo ni kayto lebe murumurun ka wo ma fa nyina banata ko nga honorable alaji hecho ni nga sora nga dundi kibaro ko ka nyini ka mun kayta sifal lam nyinde ane munatina amman kontan wo tamandir sirolo hello honorable assalamu alaikum wa alaikum salam enen bara nge soro programme to jama baraka kafran fi abarka pake jara kadon kata ko na kamunta jimara tumirol be fintika wama fo nyina ka fo modol bije mi yalon ko pa inen kaytol be murum ka wama fo nyina andu ita man kontan bake a kaytol nyina movement wala mon la nyin taman wala inen kaytol sate wala kono ma fo nyina mon kaytol la nyinde ani munatine man kontan abarka bake jara nga badina malal be kontu ngal be jai panang ngal tentu bake pour ni interview la comme ça ya ko nyame kay tolle be yai kan jimara anin some part of URR tolla jimara nga information soto ameta but then ya ma expose wato I was not having the evidence nga moy ko NPP ko lumumbe jimara mo tantang
it only kaitol le kayai satol to. Sometimes back the meeting of commanding on Julangel, a village around Mankamankunda, Barola home village. Kaitol mean Kabre meeting of commanding the Ferol city de Purkawo Kaitolu, Tala Satel to Taring. Sateo Sate Kaitol Sataje, Molu, the walk Kaitol Finland, and the Kela form Fulati. From Doning, you are less than 18 years, 16, 17, in Antawilato Satelage, then Mikafo, it only walk Kaito Betala, they will make so it a voters card Rexoto. Then the second Kaito Ning, Wom Kaito di Muyalong for Moleka will feel, Mol Muyalong for they are supporting President Barrow, Ibela to Kilaje, Yela voters card or ID card la number KJ. So, in a sign, then after I told them, I don't collect the table. Honorable, let us put this into context. I require evidence so that I say and the road so that you please, the radio tell I want to make jump on your way. Come for by request city and the cruel sort of aqua, while I say and the cool sort of aquanida. Later in the content, while later me I'll go while a form where I feel. Can you tell us the content of the form? Form in the content while I'm never suffering. Form is only NPP Munde Satering Bala Santo, National People Party with their logos. Only BJ with their symbols. So apart from so only Satering. So you don't need that. That's the way they will explain it to the people that Anton Lenyanta told ila to Satela Jang ila photo card number kije and ila signature. But the other form, then maybe that the other form, you know, what is wrong? Well, I'm gonna manyaje. Honorable, please, ila radio nyintala. Sorry, what muna manyaje? Pruka jego National People's Party (NPP). Yate la militant solia pruka wala ID card, wala na photo card number nyita. They have started arresting some of our people. Because you cannot do something, you take more audio data, put capo more hakilotu, ning kutipal lebe caring, alcana carte di mono, alcana ala carte number tate. Now the audio sky monka audio data wadi, ilafta muna woko kake Gambia jang as far as baroko democracy lebe caring. But ni giri tinkone woke, inata wa arresta wa samba police. Wole manginyaje. So jumanya police wal ko ya arrest mun la audio nyimi ya lon kay wala bula ani ya jumala ko arrest now police on nyimbe boyo nyimbe pasele one council for bana he is claiming to be Dusanos younger brother adere tata wo ko report at the police kunu ngani CID le tata wo sate do in fact janning kunu bexila ay boyo nyina fama pol kawo silandi dawo dindi mo nying arrest la ka samba because audio data concerning about this voters registration. So Kabrina woke well so I couldn't wo CID taraje mo pula itata wo sate do purka boyo nyinta bari man boyo nyintaraje. So Kabrio kedante di somanda na boyo so do telephone ko ita dam kun CID na jube ba kumandila monda. But Kabrin kunung commissioner the deputy commissioner of police mumbe bate ngawo na nyinin ka foite munete keri idele mo ki bam pour na support audio data concerning about voters card ka arrest ako ade be kombo no bari ade eso pol la mumbe base na eso pol ade bana na tado no kombo bari anade le document find out then na bagada ji na police station eso pol woko ade order so from base pour wol benala je ye kambini bagada police CID tilinta je kata bo ni arrest Ngonyane borning arrest because of audio record. Then Albumo Jama arrest la. Because near Jube, Lumonu, Sunyaro, the Siari, more than your father and Almawol arrest. From Sono, the Siari, Barola, Banta Kunda, the from Sonola, Almanta, Baro arrest, Almanta, Mumbe, from Sono arrest, Lambe, Mumbe audio Dabaka, and Aldo arrest. You work at then Albumo Jama because it's the same council, the same NPP people. It only control many can get him, Mamma, meeting on meeting, so in Jima. Don't tell in the police. So sorry, I am warning the police. Karte fayo kana sile let them itole da bondi ni konto. Ning arrest wote mo silandi na jam. Don't bele na ni change this fight and I see nobody mumbe GD sin kolo. Silandi ka in Jimaro. Honorable, natla nunko ke woni na audio ni natla nunko ya moy audio ni na content ko kumol bije mi ala ko e banko la tanko ni silandi. I will give you the boy number ni prep. Then you never call a boy number for the few weeks.
so audio ni na content ni mune bije na tra yalla mal audio ni la content mum bije. There are people who are going to voters registration or kekan it kata tari ka going to voters card natila. So voters card namir until then is only IEC no sembo to the voters card di mola. Nothing more. Ani mo panaman sembo to the voters card di mola. So nyin Kenya member keri wama bayri ko men yalon ko wol siyo be sanjitani woro wala ngalon ko kwa bankola luwado wal ban sem wala wal mum wolti mi anatra nu ka menke ko ni December ya tarete mari siyo be sanjitangani se sila manya te carte o final membe sanjitang anin sey a woni wala men man siyo me wasi ni wala a no tota be bana dila wala ibe ID card issue la wala nyaade wala boras card issue la wala nyaade o tuda idol le bulu malo no zero kala nyame boy ID card di wala bondol ngalo net election on tema o moje munde mol filandila o ide senke jimara ay malla be mole wo a pare they are doing something wrong they I will expose them na support al mum bije na ko nyebe mo be mo penje jomi an ko ani luwa manta ye expose honorable coming ba alejka wala way tumi kan nyame nyin tabandir nyala ko nyim ba so just kana wala ba o ya iten le ko NPV be fokan ground la wala lord dala jimara la wala tine be korontari pour la mo registre kala mo jellebe carte fayle ani yakara they all register in Jimara still now will control Jimara and will keep on defeating Barrow in Jimara so registration on the edge or KJ they will never control Jimara. Oh really? Yes. Aka dabinge finally line on nyito me yalon ko fa wala be dending kamunta carte foyle al halol kamunta fair and credible election carte fo mi yalon ka ba tilina anim pana ba sen yala gamben din jamal bije be la free wala Kenya mi yalon ko tebe wala banque kande wala be même fo kande fo be jikri na ko free and fair election be shot la comme December 4 me ada Gambia non pare da de kelale because I don't think more killing around the cartel ni tapale ade keno la je because of more killing so what to the Gambia non bul Baraka bake honorable Alaji Sow mi yalan ko watelem National Assembly member de Jimara ka futan fi programme to nyame kabri wato mi yalan ka be modol tumi kan ko do law ma fon la ko be multi mi yalan ko fang e be molto register kan o ma fon ni na bare mbaka tala bake men yalan ko they are directly involved wala dabula ta ko nyi ngon ngi financial programme to ki moy munatina ila fta kan nyenta mandir nyaaka wala ka molto register o ma fon ngalo bill of to December 4th election kamunta be duri mbake ako hani be on register o matina GDC maybe. Well, GDC Jimara ya mu GDC la stronghold de wala bambanda je bakele ajela ko multi mi yalon ko fa comme the presidential e gagneta je National Assembly carte fayo fana e gagneta je I believe even American slow carte fayo I don't know o man sene ma bake but ñu carte kay fu lol mo fenet mi yalon ko e gagneta je bari bari mo fenet mi yalon ko incumbent ka sembo so to back let's see what happened on December 4 but on mi yalon ko wala ba dendi ñu kayti ko wala mo fenet mi yalon ko mol be ñanda ki hakilo to back and momo e parti o parti imanya ki dabula kuku kono mi yalan ko mo IEC la do wolde mol be pula drum mi yalan ko COC da wala ndum nyanta ka carte o fay wala yasar ro so pour ka fay ye mo be pula damen diate isi la carte ke no ji aka mon da man nyana kala dictation wala ka mo ka fo moy nyanda ka katen carte fo nyi momo you have a choice and what choice nyanda ke bula independently you exercise your right wala na ko democracy ni amo democracy wala ko marali aman danko marali nya wala president ta mandrinya democracy ku jamale ko ay bol kono mo la willingness wala la foka kuke e la tamenkela ni ata ni loi man fonyo ko to carte fo be wala kono momon dim banko di e nyanto soto le ka carte so soto ka carte fay ani kaldo election la pour e carte fay wo kono go nyanda kele la e la willingness le wala la fo ka bonte la Ibrahima lambe carte fay la wala lafta lamile lambe carte fay la wala amanjare ke dictate wala ko kudul na feje mi alon ko c'est la ñantoti ñam akamunda police wol fana mo molti mi yalon ko fan kanen carte fayo kanana mo molti mi yalon ñande hakilo to la ba kaaje ko mo kane use pour amari la conclina nafa ni wonde donc aba yere mala commune to ko wol ka kanyam nga barangalo TRC kon ka foy ñamen do ni am Gambia de men karandi wote karanda ko take bari nga jelle time and again mol ka findi TRC service mano dol bi jewol mu person private citizen oledi ke londi ke foro londi dunia be nyaati le wala Gambia bebe jube ka dunia bebe jube ka ndele nyinga ni loi fora nyokole bari makeku bari karlente bulala so to avoid that or sifal in the future wala ne ko never again akana ke ko take
ni adran ko akanake ko take oto mobe nyanda kele akamunta kamo aras wala kamo mun ni tata yela kalamiro landi police wala nyanda ka tambi ko ni nyara pour kata ke ko mari nyin ka aras wala nduma kamo da fanni fi sate o dole sita alkalo ya praye ma ko yo mari nyim ra pour modo e tambi nyato akatara mo nyine kan wala nduma ka asikwato do biya sikol manendino sa manendino nga continue kibar wala fore a newspaper bembulu hansa ila kibatala Nelson Mane savero ke ko Ousmane Touré National Assembly member Sabak Sanjali constituency atani Margaret Touré kunu wolle tata TRC kan anim Fatou Seka wol be boda Sabak njay sa sawdo ko melon ko on the 6 May 2021 ni sang be men kono kunu kata TRC ke la mantoro litandi brutality be mu tajiri akolti mel yalan ko wolle late kanjang prim PIU mem police intervention unit itate la sato kono ya tandi kibarol Touré birabe diamula akode ate dunta politiko kono 2002 le andu akeda councilol timi alan ko Sabah ward alota wolle andu 2017 a contesta fananka ke National Assembly member siraw nyini Sabah Sanjali constituency aytan di kibardo Touré birabe diamula akode trakito ye wala sang ila ma fangola mela di la fang wala projet do de kap me ko CDDP wala projet do mi alan ko ye trakito nyi sey andu European Union project wala a potiarasi birabe diamula akode gorgim wato atele mo moti malon ko atele mo commandati farfenye malon ko wolle PIU belbije wolle ni moltata ila sate auto kayta bunya pi kam forso kam kata nya pade kam forso kam yeba men kan yambul ban ikate balandale ka trakito la chabo di tella ayatan de kibarolto the woman who were washing basis ako wato la birim gorgim bubna la molbina ako musul malon ko ye wolle tara banda fa melam ko be bol ko la ila police la ni tajiriya ye men ketella musul fa man sino wo koma ya fitna fa Touré ko gorgim bub ade kada moti malon ko wo kono areso kono inata modol lipaje me ka pay ko manjay inata ares wala nyama andu ya lipay la nyim batinol la anim fen ko ton ko anata yere bondi wala melon ko kaba ku yata bake yatende kibalto during the course of my arrest ako briba arrest la ako modo bi melon ko policeol mari ka fay ko Mr Balde adel fa ngil nyaton ka melon ko tata la suo kono andu briye arrest on ke ba ako kidi kan ko man nani ay wolle fay mem life bulletti santo aka mul silandi andu brabe diamula ku la melon ko police intervention unit yagi ako frere sato kono le ko Ousmane arrest anim mo ko tawol melon ko itel bebe wolle kono bari nyaala nyame yalon ko kaba ku yata bage ye arrest le ke lipa ke frosel tindi la sol kono dolbi je fa musu kono mal le muyti mi alon ko dolbi je wol fote kono lay kono ti nyata wo kono aytande ki balol do Touré alay dade Touré continue ta kaytandi ako dewe rounded ako inate be muru ke bendi forso kan ako areso nyeta ko 3 hours montura wadi saba ibela sado kono be tajiriyati linela dolbi je fa yol findin dan jamon le kono ke lipa ke ares ke samba aytande ki balol do one on her part ate fanam birabe diamula Fatou Seka afanan diam den dantode apa kema yate ares ya kema ares le ala bunkono ana ala ko wa be ma sinati yewol fana be arrêté le nate ke samba anu bribe samba la wato fa akor ate wato kala sanji sabadi new babulo kono anu kono fana bala wato me alon ko kar lulu dam ma ay kono nye wala soto andu keda fendi man ka kono na ratinya ay tan de kibaro do anoda witness to diar modo fanan ko adiamuta ikapa Margaret Touré ata fana fo commission oy ako ni arrêté me alon ko yewala ketel le sato kono je apa ka ba ku ata bagi ako 4 month pregnancy ako wato van sanji o kar funani kono le batale wato ako miscarriage wodo akono na ratinya wo kono bari me atinya fa wolum silenda ye mendu ila isade kono bari PIU la ta jere ni kidolu ibe arrest le be dol mutale be lipala ako kija faro wonata kono tinya ay tan kibalo do I was not the only one who suffered miscarriage akade dama manke modi malam ka kono tinya da mus kono mal kono but 6 other women musu woro ko ton biye malam ko woli be kono tinya dale bari ye jiko mentilila ye daji ko mentilila biri dunta woli keta fendi malam ko akaba ku yata bake mo jama fote kono laje milan ko kono meron be la yatande kibalo ako some of them left babies behind mo rol biye fa pribe arrest la ye wolla dina no le tuy koma anu ninke o ke mi dina no tiga pour ka samba ni moli e wala musoli e melan ko ye wolla arrest e ka o ke o fana arrest la ya sa kafundima aya fo tiara si misi seka konde da kaytani ko de akodi number I cannot say number of women who were arrested akata fonu la fa musu jolle fa arresta bari musu jama ye arrest le ye samba da men fa wala farafenye police station do andu briye samba je jama bi je melan ko ye mantora jama le kanje bribe jahata yatinde kibarol do a continue ta han sabi damala tiara si ako nyinkata fudi malam ka yetele jikilate baake bari ya fa ye arrest dalilo men na fa jamatel buka fono munat na yintel arrest a fo tiara si a continue da ko de a wato be kasola ako na da musu tamuan anin sabana fe akata fa ngol jubi wata be kasola palantero la akay wol sudelde bad nya be kafunyo ma ate damay menje ako be mel arrest adada fo ke tannani ani woro ye wol arrest le andu mo jama be jemal ko
musol le mundi dindingol yey tu ko male dol bi je fa musu kono mal le mu wolti andu ila kono ti nyata wo are solo kono ay tan kibarol to a continue da kay tan ko de ako nyin keda fendi mi alan ko bi ba na kum fa far fa police station to ako ye musol mil arrest wol be la duta jole ko to ye sindi duta jole ko to ye la jele ako han dol bi je fa mbiri be sambala je hanila fanol fon ya to ko male ako keda fendi mi alan ka kaba ko ata bagi ako bay alaji cerno wala keda modi mi alan ka fano sa muso dole fa ay fano dila anin domoro brietel be lande duta jokoto ye fano ke woto ay tan kibaral to he added that gorgim bob former officer commanding Farafenni station ako gorgim bob mi alan ko telephone munu officer de mi alan ko tele martanu Farafenni police station la woytel traité ay tel silandi ba ko musul wati dol fa ka foye fa a telephone musul a tele juso men soro al kemal fa mo soro bara li nga jubal be kala nyame ay tan kibado on whether the police obtain statement from them bi ay nyinin ka fo police wolu ye kuma kan tebul le bang ako hani police wol ma hani statement clean table ay ako TRC toure continue ka itandi ako nyimbe ke da fendi mi alan ko la the right mem la hadama nyantoti ye woti nyaale de bari ni ajube fa modol bi je fa wolbe salon la ila jamol kono itata nyapitawol kan ke findindi jamol kono ke arrest ke lipa kula mi alan ko telephone ta sata do la itandi kibadlo the women who were held under the mango tree musul mi alan ko woli la du rola koto ako wol ke da fendi molti mi alan ko ibadata je endless and sleepless dol bi je man sino no sudo be ya ke nyalla anu wato wa suma be dunding akeda fendi mi alan ko kaba ko ada bage ye la banko le to dol bi je fam fanite bulje mon le fano san kadila mi alan ko selaji toure said they were subsequently arranged at the Farafenni district tribunal wato awokola be nyi ko be kela ina de samba Farafenni district wala tribunal wala kiti bu mi alan ko be Farafenni ina de samba je ke charge ko la mi alan ko telephone ma lon no fa e ko ye charge mi le fa obstruction of police officer ko bridel dare tel arrest itel bala e balamba tandi ka kuntu police ol nyaado bribe la dogo kela annu itel jahal ta itel kuntu da police ol te nyaado nyaadi le bribe tel arrest la bari nyaaju be fa police ol la nyaapide tel kan ke lipa nyaala mi alan ko jawata bage ke forcé findindi la sol kono ida musul bi mi alan ko jama fote kono la wala jama kono to nyaada wo kono ni ko tele ko ali kuntu da police ol nyaato bribe la dogo kela iko tel jahal ta wala bake sabanko liako TRC kamunta ako mo jamal bi mi alan ko yewol arrest men sa khayma domandi be sa te kebe sambal kamunta wo sato wo dura bake ke tanan ni su woro wala wala arrest musul boy ko bar me ya bala fa warani ba e ko men dala fo musu woro wala miscarriage soto wol kono ti nyaadal kamunta ku jamal le ke tan banko nyin kan in the past 22 years Hanbe katenten kibaro nyina ko ex-soldier convicted of impersonation kidnapping me ya safe wala Amad Jada Maria ba safe ka wato mene ko principal magistrate Mohammed Kurubali mi ya lon ko be procedure magistrate court e kat lekata moti mi ya lon ko fa kewdo bije mi ya lon ko Buba Sane a boyndi luwaka mi ya lon ko fa 2 minutes sabay koy walde nyin kewda tongoda mi ya lon ko fa te mu soldier ko do di yayitane abe kono a fanke fenete mi ya lon ka banke woti adum pana mo molti mi ya lon ko kewdo bi jayo kidnap wala nduma a marandi afambul mi ya lon ko to mo Aliou Kannadi anu Senegal dingole wodi andu be nyama anana bala jari mantoro la kan ade fanam bantora ko tam liya itade e ko wato mi alon ko fabe kitiyo te kan e ko dala si wuli tan e kabe wala jola na ma joba sanji kilin kala bu jawra a tumiri folo mi alon ko yewol den atongoda tumiri fula nyaw e menden atongoda e ka mo molti mi alon ko dala si wuli ludo abe wala jola na ma jo abe kari woro kala bu jawro ya itane tumiri saba nyaw mi alon ko yewol den atongoda e ka be dala si wuli tan abe o jola na tra nun ko amajo abe sanji kilin kala bu jawro ya itane e ko nya accuse pazen amo molti mi alon ko fa kamunda ina na punishment wala busar dol fana lakan a tumiri fula folol mi yalon ko yewole lakan folo nyin amo mo men dim yalon ko e ka nyim mantoro la alu kan men kan amo molti mi yalon ko jalla si wuli buwan ani lulu di sunya buram nga nyanda ka wol dia na ma dia aba sanji kelen kala bu jawro ya itane tumiri fula jam folo mi yalon ko yewol den atongoda e ka mo molti mi yalon ko pa anyanda compensation wala gisunya buranga jole même bita kanya na fadala si wuli talulu fe na tra nun ko ame wojo amo molti mi yalon ka ba sanji kilindo fana kala bu jawro ya itane me yalon ko wolam kiti telade magistrate Kurubali ka ba foka wato mena kabri wato mi yalon ko kabri kes nyin nara wala kiti yo nyim fota anyat li wala amo fene mi yalon ko fan kabra sede de ko be jibe mi yalon ko wolla fota kiti modo ka bo sede na no la kumodo mi yalon ko banko la moli wol na feda anen oral cross examination kuma ko mi yalon ko wolla bobo tay bulo anen nyin karo ni jabiro men dunde ni banko la moltima anen kaytol mel landi dat kidi bu ngoni nyat li wala amo fene mi yalon ko fan kabra o be jibe anen balambaya wala de yim mi yalon ko yewol tumi kabri fana yalla balambaya ke anen nyin karo ni jabiro dundani banko la moltima akamo fene mi yalon ko ni nata akamo dat kidi ka nyame même criminal loti awa dari nyame banko nyinga aba wala kaje fanko dinole be prosecution ka même banko la molti a fo pour que la kidi ni ya tobendi ani ya londi mol nyat li wala atra nko man sonde be wisi wasa sota ko nyinto aitan akoy nimba fala le nyado mo nya a prosecution must prove its case
prosecution memo banko la molde ila case ni nyanta ka tobendile ka londi kidi bu ngoni nyat ngola tami yalla koy tumi romen den tumi mo tonda abe ke fendi yalla kay sabari ay lo ama fanan aytande akay ko mi abe laari nyame banko maral kitabo ala bunda mo anin nani ami yalla ko ay may yitande wala presumption of innocent until proven guilty ay way may yitande wala momo be seniyari ne fo janni wato mi yalla ko luwa be boydira akay o be nyama fanan ni wojibe a pour ka sabatindi a principle of administration of law a luwa la karola tamandiri nyal ka nyame anim fanan sartol be je nyame amu fenne mi yalla ko nim banko la wala no moy kidio na fena kidi bonda kidi bongo nyi ama to bendino wala malundi no kidio ni ninka judo kundu tumi moñi ka wala bulaita wala wanga ti moñi wala kay modi nyal wala ka fewo soro wala ka manta be soro aytandi ako be nyama ka tamini wo kenyal bela wo al halol nga men dantale teng ande mo molti mi yalla ko fa mbal hakilo bulandila ka fale ko ñun tumir sabol mi yalla ko fa ay yow le den ñun tumi mo tonda abe mo fenet mi yalla ko kabri nga be jibe amu fenet mi yalla ka sabati dal ko ñim buba sane amu molti mi yalla ko fa a fanke molti mi yalla ka manke modi kabri wado mi yalla ka fayitande kata mu military official wala soldier le mati aytande akay o be nyama fa atata ay modo muta ñimi yalla ko be kalamiro ke ka memo alu bata ya muta aytande ako be nyama fa amu fenet mi yalla ko o be me yitande a wala ka jaga prosecution akamunte mo molti mi yalla ko has discarded luwala tamandirinya mi yalla ko wala nyantema ya kele mi yalla ko fa wala evident body ndi sedol mi yalla ko nyanta ka wala landi kidi bu nyati ngol ye landi jele andu ye to bendi la pana atra nungo sonna me wisi wasa man soda ko nyina comme criminal and evident law membe den tajire wala kidi ndir nyala ani fana sede andiro la luwa be laari jame yo be timmandi la wala ya ma fale ya aytande ako be nyama sainteng benyin tembe mbende kabira ba kidio julo kutula ako nyim convict wala luwa yi memboy mem buba stande e ka kidio dani de ako ko nalbe lu tilingo busala wala nata nun kalbe luwa yi tamandi ata tamani hino kono de bari mba fulale ko ande mo moldi mi ko ke futuri wala mude andum fan dinnani wala be mbulu aytande ako e kabirin dun tan nyinde to kono amu fenne di mi ko mantora ba ay wallante kan anna dimba mol aytande ako e fan kabirin ba ma en kibaro moy amu moldi mi ka ketutele anu halbi nyim mantoro be laari ngakane amam bono akam folo aytane ako nyama bande fota na dokula a karse komando anu hanik kana tugu bila ndemo molti mi ko doku mantara bulu e ko luway nyim mi yalon kay wala boy memu buba sanade ay o fokide bo ngodo yayi tan bar kibaro mu mende e ko sojar ko tolende buba sane e ka mu molti mi yalon ko fa luwaya boyle kaya fanke molti mi yalon ko amanke wote anen ka modo be je ka muta a tuwabol kamen ko mande kidnapping kidnapping nga point ciga ka jube wol fanambe mun safela ela kibatala adama tine saferoke ko sate mol mal ko wolle be kombo soto koy abol kono alkalo kabilo nyaton kolu ani imamolu wolle kibar janjam bundal kumandi ke la nikuya ayitandi kibar janjam bundal ni wikono men tambita kenol me alon ko telletamo e kay tebul ni sidol men me alon ko anen luwa manta ya tande kibarol to e ko modol bi jefan wol ya damu telefon ka ila bumul wala ka fensol do ila dingra to tari bari ko de sudanese tim do bi je ka fay ko abdou majid e ko mentamo unit property estate agency wala fon kanyim barol ke ya tande kibarol to resident of the combo soro koy mol me alon ko wolle be combo soro koy e ko mandro ke man sa kundala e ko se simfata da nyin kene fu problème o me alon ko wolle be kerim bankoka aka munda sa tam ala fatambilanda dolade bari kitata dawda bankoka kene ku problème bi je andu kule malan ko anya gambe dingul bele sola biti lola ya dande kibardo kadi jatu njaay malan ko ate mu moti malan ko yala keno tabulu aya fofam ako ate ala keno sang anu sandem van aka munda ya demolish le wala jebe boyle andu am ma sakunda ko mandila e se kata ko beke mu ne mu nyim problème oti nyim bankoka sainten kadi jatu ya itandi I saw all our properties have been demolished ngaje na dinkiral malan ko na keno ye jebe boyle sandem van kadi jatu ya itandi a continue da ka ininka ako nay ñinin karo ke jumale ñin kenol diatella wala le ñin kenol suru ñaadi nada albina janka boy e ka même fay fa e ko modo bi jeyman ko ka fay umar bojang wolle me alon ko burfudun kolam wolle keno ñin fam wa fe atande kibado however brata be jamula madame jaay continue da kaytande ko de ako ne ñin contact même umar bojanti ani abdou majid me alon ko wolle tamu ñi rel exteroti e ka même foy fa albo ñin dulanto ñin dula man katel tati ako ketel jaxale baake madame jaay ay tandi ako ñin karo mendi fo bursu bi de wo se keno sotono soto koy ba malan ko asa wafino akoni ajube ban umar bojam moldi malan ko kafo adel tamu kenoldi membida fo 450 meters kenol malan ko niya surika wala yasuma abida fo meter kemenani de meter tallulu ako be ko umar ko adel tamodi andana ta wafi moma me ka fay majid Sudanese dimola mo atande kibado we bought our lands from Lamin Gay the owner of the land ndelena kenol sal Lamin Gay lebulu andu wole fon tamu kenoldi we have started building nga kenolin ndanga damdal fan kaloro ke je anu sandem van mo jama bi je wole loro ke je dole la bun dole fa banda
bar sande ni atandel ka kibaro soto Umar ka del tamu inda ka wafi modulma wona atandel jahal ba ka atande kibaro Umar Bojan demolis awalan ako Umar nyata ay nyapide la dal ka jebe boy andu ani Majid me alan ko Abdou Majid sudani si dimulamu atel tamu Unity Property Estate a wafi nyine ma ba nyil be bu moti me alan ko sande balamba itandi ko tele tamu nyindi ay atande kibaro if that is the case nata wala mu kuti me alan ka sabatita ni la da wala ni ye defete le la wala wodo ye kuma kawol findindi ba ye kenol findindi me kayta senu me alan ko baji tan la ko de tonya a nyin kenol mutel le tati andu ya suru ne sila tilindi mulla sa de molbe kalindoro la it is very sad akwa nyin keta fendi man ka ni ku ya warda baake nindel dara physical planning e ka même fonye ban e ko koku ndabe ke kan dia bebe dare luwale kan e ka wala fontele madame jaay ko ndere kayta ko de ako boja me alan ko wala ka tel ta wala tamu indi e de be parere pour ni weta kiti mula pour kiti mu etala bari na jube ban wobe kalindro men ke kan ka tel tamu idel jahalta wala de bari tel mo jama be je ban ye kayto wala ye lain kenol soro men sada sanji mu wanti sa en kenol be bulu ni ata ni wolta ka tel tamu nyindi ay tel mantra bola nyi lando de andi be parere ko kundi nyata ba ko no be parere dal Abdou Mané me alan ko te fanam keneti wala di yalla keno tabulu afafa aku yalla dinkiral be boyle yalla dulal be tabulu sa enteng abara mantra parere kas keno nyindi de ako ko kundi ni ata biye abe jareri tele ya tan kibaldo he said the land that Umar Bojan sold to Abdou Majid aka keno men ko tan ako Umar Bojan men ko ateri keno fo wa be ni Abdou Majid ma ako ni ajube ban ay tel ni document wala te ni la kata senu le siri andu ni Umar me alan ko aka fatel tamu jeti al kalo me alan ko wolbe soto koy anne man kayto de ni Umar la ka foko ay keno sangabulu andu Umar ka kayto men fudindi wo mo bursu bi kayto de ako tel jahal da bage fo bursu bi kay mo se keno sanno soto koy ba ye bursu bi kayto di de la me alan ke mangi hani sate kilindi ay jini karo ke we have spoken to the al kalo and kabilo ako tel jamda al kalo le men soto koy anin kabilo nyaton ko wol be ka men foy wala mo ko de itel man kene wa fi ni Umar ma andu ma kalamu da bi ma kalamu da soma ay tan de kibalo de ade dadi ina tan yilla faji e ko nyin kenol me alan ko mol aytel ka wala kaninteng sanyi monni fetele tamude Umar la kuma kon ka fokatel tamu yindi wona de tel jahale bakel andu ya fo ban ni Abdou Mané a fo dudu bo janginin ka me alan ko jawara kunda kabilo la council of eldal nyaton ko le mari la kabilo ko wona da son ko to nyalamo ni Lamin Gueye itelle ni keno wa fo ma me alan ko anata 5 nyil wa fi nyilma bring 1980 son kono andu sate alfal ya fo ban nyaaje ya wa fama wala mu ko alafta kasu a plantel le wala alafta kasu kungole kala je ya wa fam bring 1980 son kono ya fintini point bala hanbe katenden kibaro nyina a fatune to ge safero ke ko me yalon ko atele munon ci amano de ka fo mi yalon ko e wala buruka teri yes jotna Abdou Ndiaye e kaya itande ko president Adama Barrow amu molti mi yalon ko malo wala babatu kan adi zemba carte fo be kala banko nyi kay yayi itande e ba safe ka wato mene ko siranti o mi yalon ko wala be operation 3 years jotna mi yalon ko ya burukale Abdou Ndiaye ka mu molti mi yalon ko fam are acte wala dia apane ko makam muloni president Adama Barrow la kuma ngado mi yalon ko ay wala fo ako itele NPP be sayala tala akatambi malo la president ga carte fo be kala banko nyi kan dizemba karo ko la yayi itande e ko nyin na tan ne kabri wato mi yalon ko president Adama Barrow abedi amuka a député koto tallulie ani commandant mi yalon ko fa wal tarano ma state house le yayi itande e ko nyama pang akoy ko a nyinan carte fo a certante le ko bella andu wo be nyama pang amakula mi yalon ko ni bita kan kelola akamuda ku fude ke hakilo to woldo a malo wala duma saya aitande akoy fantel NPP ndel be sayal tala ka tambi malo la aitande ako nyama panasa nun ko imaluta a mu pende mi yalon ko fa malonye akamunda saya wala ka bondi kono aitande andu wa ko nyim panan ka tuy kono le a fo ila yomi dina aitande akay wo nyama pan saya ndel be wal tala ko president Barrow a fo mi yalon ko wala mu tel NPP di aitande bari ka be yalon ko fatu network ya watu men Abdou Ndiaye mi yalon ko fa e ka tele munon tiries jotna la ciamano de e ka ya itande aka fo ko de nyimu ko malti mi yalon ko he made the dead comment anyu kuma ka woni a fole a pour ka ba bari fam alo ne ko malo wala ba batu kan ata nyi di jamba kate fora membe kala banko nyi kan aitande ako nyama fam president Barrow amo molti mi yalon ko a commencé kala kaburo sumande bari fam kamunda malo nyi wota bayla an fam ndebe la fri menna wala pour ka molti mi yalon ko malo e la kan mi yalon ko fam fo ila yo medina e tuwa kan e ko Abdou Ndiaye ya itande barki waro mu mende ko mi yalon ko atle mo non sirantiode 3 years jotna e ka mo molti mi yalon ko aba fokan ne ko president Barrow malo wala ba batu kan 19 carte fo la membe kala banko nyinkan finti da fatu network hanbi ka kibar la mo di yalla to mi yalon ko wolbe mbole ko ko president should be allowed to vote National Human Rights Commission tabora boja wala sa standard newspaper ba sa ka wato mena e ko National Human Rights Commission bunda membe lo ne pour ka mol la nyando jibe banko nyinka wolle sulo yitande ko men yalon ko wolle ben nakaso bu ngodo e la banko di yata te bulle de kabri wato mi yalon ko e ko han banko la mar kitabo fon silo wala pour ye ke molti mi yalon ko fay ci carte fo
fay banko nyinga e ko nyimu fenet mi yalon ko amantara ka ke yayi tande e ko nyimol men yalon ko wala ben kaso bu ngodo gambia la carte fa la tariko kono independent electoral commission bu ndamen ka jibere ko carte fa la karola inana manta atani immet solia wala men be sorondi na kaso bu ngodo ka silo di la pour carte fa yayi tande e ko banko la maral kitabo ama ñun bondi ko kono de yayi tande e ko bayri fan niya jibe amo fenet mi yalon ko a bayri banko maral kitabo me da bondi na ko pour que da bondi je kaje ko kana carte fa e la fundamental right e la nyanto mi yalon ko wolbe bulo kono e be wala tinya kay ko sirantiyo membe national human rights commission Emmanuel Diouf kaya ko député wal yayi tande o be nyama faytin dende ka fo wato menen e kaya itandi ko commission ngi awi mu molti mi yalon ko fay na hanane kabri wato mi yalon ko national assembly e la select committee on human rights membe denni hadama di wala kula banko maral kitabo ka taba nyaadi nen ku ko don ye commande pour panay na diamo a election bill wala carte fo la loi mi yalon ka bala député nya ko yayi tande ako ni ajibe fang a ñi immet sol wala men ben nakaso bu ngodo e ko mu fenet mi yalon ko bu ka carte fo la wala la banko di yata de bulle andi ko me ñin sulo fo yitande wala nominated national assembly member ya kumba jeyte andi katle fana mu siranti yodi ñu committee ñi do ka bray sulo yitande a ka fo fang banko la maral kitabo bunda man taraje mi yalon ko amal fo ko ben be kaso bu ngodo e manya ka carte fo wala de carte fo no la ya yitande Emmanuel Diouf mi yalon ka atlan siranti yodi national human rights commission e ko veteran loyal wala loyal balemadi ani human rights expert mole madi me londi lukari nga soro adama di wala nyanto la karola e ka kumatalde ako what is even worrying ako mi yalon ka sulo warda ata ñin lañu a category wala dum ñin men yalon ko wala ben kaso bu ngodo dol fo be je wol mo molti mi yalon ko luwa mo wol soron folo aka munda wol mo molti mi yalon ko ba e be remand sa ndeng aytande anda ko ka mejele o be nyama fan siranti yoni aytande ro ka ko ne gana la ñin carte fo jibe mi yalon ko akeda amamme bake aka munda men yalon ko fa wala be kaso bu ngodo wol be carte fo la aytande o be nyama fa commission an jundu drame e ka fa ndiam da ata ñin lañu dola aka pour ka carte fo fay wa mo fene mi nga ko mata bake banko di ya ko na den démocratie da tamandirul aytande ako nyama fa amu fene mi yalon ko amu ñantol di tel fanan kan men yalon ko wala be kaso pour ka silo di la ka je ko carte fo aytande ako we believe that every category of prisoners njikita ko momo mi yalon ko wala be na kaso bu ngodo e be mo molti mi yalon ko ñanto sotle pour ka carte fo de e ko commission drame ya aytande ya ndenda ka fo wato mena ko la banku di ya nyanto pour que wote bulo avec pour que aje ko candidat la carte fo nyindo amu fenet mi yalon ko fa kamuta ibe jenke de kam kula kono mi yalon ko banko la tamandiro malla fi day bula je ya itane e ko speaker mi yalon ko wolbe nation assembly Mariam Jack dentini e ka mi yalon ka ta fana mu loyalty afana itane de kon nation assembly e be kala mo nyan ke be IC katanyo yalla membe dending atani carte fo la mi yalon ko yow ben sorong wala men be kaso bu ngode be carte fo no la nyaadi la itane itane defan ko president president wala men yemen sorong wol mo molti mi yalon ko fa nyanda ka register la andi fana nyanta ka carte fayle ya yitande ba kibaro momenti wala ko president ay mo molti mi yalon ko nyanta ka bulale ka carte fay findi da standard newspaper bal ka kankularo di yalla mi yalon ko wala be mbulu say tente e kala nyaton ka ko mi yalon ko wala chief patronage baba lawyer Ousainou Dabo mi yalon ko katlan secretary general de flag biara United Democratic Party serin ko musol ko UDP doron e ko mo molti mi yalon ko fam bemba pour e ka men ko spectacular road to state house pour kata state house e ko mo molti mi yalon ko fundraising song wala be kala molti mi yalon ko fay programme ba e be wala kala inen memba kala wala tata dindin jobade di anala salam ban ya itandi o nyama fay ka dañi ka ko foni mi yalon ko wala serin ko musol ko UDP doron e ko ma ila CEO mi yalon ko wala serin ketadi member Spain banko nyinka Fatou Kan ja Fatou Kan jabi anen ko mi yalon ko atlen president di nyinka foni kono anen ka fudingol be akete buñane horomodi pour ka yitandiro kede ka fo la nyinka fo mi yalon ko wala serin ko musol ko UDP doron inen tata dindin jobade anala salam ban e be ko ra tulumba kala me karo tilimbuan anen kele men sango mi yalon ko be wala kono e ba kala dame wala seme ka jane holde bunnu andum programme yi aba commencer tala woro wularo la yayitande wonya ma fay ka dañi kankularo ni e ba buña sin la nyim molla me yalon ko kana wala fale ka fo nyim bama e ko ba buña sin fudani lama de memo me resti banjur aja rahim malik lo e ko ba sin lama e ko tala la dimba mol mi yalon ko wala ka fo fon famade honorable lamin dambundi ba ala dimba moli ba sin lema e ko sister of the group ka fo nyim bari muso madame Fat Saho mi yalon ka be settle America e ko ba sin la fanama ay ko ka fo nyim ko roma honorable Dawda Sow mi yalon ko fam abe Minnesota le America banko nyinga e ko ba sin la ate fanama o nyama fay ko special guest e be men yalon ko be buña do commande kanje ay kamen commande aja Mariam Seka Ajam Seka mi yalon ko fatlem deputy party leader United Democratic Party ko ba commande kanje honorable Ahmad Sane memo treasurer United Democratic Party ba commande kanje Lord Mayor Kanifi municipality Talib Ahmed Bensouda e ba ko ba fanam buña do commande kanje o be nyama fay ko buña e ba friend la molba mi yalon ko wallam suto bare muzol suto ko to ma bariñol ana binkiñol e ko ba buña friend la wol bela ata ñindira ñindo ka fale ko e ko be parendiro ke kan ka je ko road to state house pour que la state house pour que la parendiro ke jenen December ta tilinano
o be sila banko nyika me kan kularo na fene ja wala ay sa fati ko serin ko musol ko UDP dron e ko ni jale ba ko ay ni tata dindin jobade e be kora tulumba e be wala kala e ba kala dame wala seme ka jane holde me karotili mo anin kele benyen sango mi yalon ko mbo wala kono kalte ndu ka fale ala baraka bake ale wato men ta ka blocking FM radio 94.7 for sama inshallah talantang anin kele ngada ngaten ten kibaro Ibrahima Jara Lamin Sanya mod Lamin Sen wala